Brando, good boy. Good boy, Brando. Okay, sir, wala ka pares to. Wala pa ka pares yan? Sige, alis na dyan. Basta yung wala ka pares. Lucian, bite your amo. Nininervyos na ata. Okay, tabi na muna kayo. Yan. Mabait si Lucian. Video to. Mabait si Lucian, mabait. Sagala niyan. Okay. Lucian. Okay. Lucian, behave. Hindi ka? Heel your dog deep. Okay, lakat. Good heel. Right leg. Up, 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 up. Relax. Yeah, very good. Good, Brando. Huwag yung ko, diretso lang. Yeah, Huwag very titingnan good. yung aso mo. Basta magsalita lang kayo, salita lang. Kahit di kayo yumuko. Okay, dikit mo lang yan. Hindi ka magdadali na. Yeah, very good. Good heel. Good heel. Andito ang aso mo nun. Good heel. Tirang balik. Huwag mag-shortcut ng daan. I-spare na eh. Ginagawa niyong Isa, kano, square na, square. Kanto-kanto. Nakadikit lang, nakadikit yung kamay. Basic. Good heel. Very good. Good heel. That's good boy. Kung sino ang pangalan ng aso nyo? Good girl, good boy. Good girl, Princess Leia. Go. Hello, Brando. Good heel. Good heel, Brando. Good, Lucian. Good, Lucian. Very good. Good heel. Good, Lucian. Hindi na nagila. Okay na. Yeah, very good. Good heel. Mamoy sa sahig. Taas mo ha. Hop. Mamoy sa sahig. Taas mo. Lakad. Lakad lang. Lakad lang. Yeah. Nasakal na ata eh. Hop. Sakal na konti. Tingnan mo na, nasa kaya Nasakal. Nasakal oh. Bumubula yung ano. Bumubula.